Bu kökleri kesen binlerce insan var ve çoğu orkidesinin neden birkaç ay içinde öldüğünü asla anlamıyor. Bu kökler size ölü gibi görünebilir ama az sonra aynı kökün saniyeler içinde nasıl canlandığını göstereceğim. Ve videonun sonuna geldiğinizde bugüne kadar orkide bakımında yaptığınız en büyük hatayı fark edeceksiniz. Orkidelerde hava kökleri bakımına dair tüm bilgileri bulacağınız Orchid Goodies kanalıma hoş geldiniz. Çoğu kişi bu kökleri görünce şunu düşünüyor: saksıdan çıktı. Demek ki bir sorun var. Merak etmeyin, her şey yolunda. Orkidelerde iki çeşit kök vardır. Biri saksıdaki kökler, diğeri de hava kökleri. Orkideler epifitik bitkilerdir ve bu yüzden de bir ağaç üzerinde kökleriyle tutunarak büyürler. Yani bu kökler orkidelerin yaratılışında vardır. Yani gördüğünüz bu hava kökleri aslında orkidenin ana kökleridir. Bu kökler havadan nem alır, ışıkla temas eder ve evet fotosentez yaparlar. Yani bu kökler orkidenin sadece tutunmasını değil, enerji üretmesini sağlar. Orkidenizde hava kökleri varsa ancak burada olduğu gibi uçları yeşil ve aktif değilse şimdi sizlere önemli bir püf nokta göstereceğim. Bunu uygulayarak orkidenizin hava köklerini tekrardan canlandırabilirsiniz. İhtiyacımız olan oda sıcaklığında bir su. Bu su içerisine hava köklerini koyuyoruz ve kökler yeşile dönünceye kadar bekliyoruz. Zaten çok kısa süre içerisinde yeşile dönecektir. Hava kökleri üzerindeki süngerimsi yapı hızlı ve kolay bir şekilde nemi içerisine hapsediyor. Bu hava köklerini nemlendirme işlemini haftada bir kez 15 dakika olacak şekilde tüm orkidelerinize uygulayabilirsiniz. Bakın gri olan kök nasıl anında aktifleşti, canlandı. Yani burada saksı içerisindeki orkidemize su kültürü uygulamış oluyoruz. Bu işlem sonrası orkidenizi havadar bir yere koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu hava kökü ölü değil, sadece susuzdu. Bu işlemi özellikle kış aylarında uygularsanız çok faydasını görürsünüz. Saksı içerisindeki köklerin yükünü hafifletmiş olursunuz. Orkidenizin nem düzeyi artar ve bu sayede orkide enerjisini çok daha yükseltir ve bol çiçekler, bol yapraklar ve bol kökler elde edersiniz. Eğer hava kökleri çok uzun değilse spreyleme yoluyla da hava köklerini nemlendirebilirsiniz. Ancak gövdeye ve yaprak aralarına su gelmediğine kesinlikle emin olun. Orkidenin hava kökleri fazlaysa, uzunsa bu orkidenin hava köklerini kesmek mi gerekiyor? Hava kökleri kesilir mi? Kesinlikle orkidenin hava köklerini kesmeyin. Eğer hava köklerini keserseniz orkide gelişimini durdurur. Zaten hava kökleri gerçekten sağlıklı orkidelerde bulunur. Kesilen her sağlıklı hava kökü orkidenin nem dengesini bozar, enerji üretimini azaltır ve çiçeklenmeyi geciktirir. Peki hava köklerini hangi durumda kesebilirsiniz? Eğer nem dengesizliğinden ötürü ya da herhangi bir kırılma olduysa, bu şekilde bir kuruma varsa hava kökünde bu hava kökünü kesebilirsiniz. Çünkü bu kök gerçekten ölü bir köktür ve yeni bir gelişim sağlamayacaktır. Hava kökleri yapıları itibariyle çok kırılgandır. Eğer saksı değişimi yapmak istiyorsanız muhakkak hava köklerini nemlendirdikten sonra saksıyı değiştirin ki hava köklerini kırmayın. Bu şekilde kırıklar varsa hava köklerinde kesmemenizi öneriyorum. Çünkü halen daha işlevini sürdürüyor. Ancak tamamen kuruduysa kesmenizde fayda var. Bakın burada kökten yukarıya doğru çıkmış bir hava kökünü görüyorsunuz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de çıkan kökün hava kökü mü yoksa çiçek sapı mı olduğu. Bakın burada hava kökü ile çiçek sapının arasındaki farkı net bir şekilde görebilirsiniz. Çiçek sapının ucu biraz daha sivri şekilde çıkıyor. Ancak burada gördüğünüz gibi hava kökü yuvarlak uçlu bir şekilde büyümeye devam ediyor. Buradan orkidenizin çiçek mi vereceğini yoksa hava kökü mü çıkardığını anlayabilirsiniz.
Tabii her orkidede hava kökü olmak zorunda değil. Mesela bu orkidemde hiç hava kökü yok ama üzerinde tamı tamına 9 tane gayet sağlıklı çiçek var. Bu sezon açtı ve gördüğünüz gibi hava kökü olmaması orkidenizin sağlıklı olmadığı anlamına da gelmiyor. Peki hava kökleri fazlaysa orkidenin saksıda sıkıştığını düşünüp daha büyük bir saksıya almak mı gerekiyor? Bu da yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Bu yüzden orkidelerinizde saksı değişimi kesinlikle yapmayın. Saksı değişimi yaptığınız takdirde orkidenin gelişiminin yavaşladığını ve belki de durduğunu görürsünüz. Önemli bir püf nokta daha. Hava köklerine bakarak orkidenizin sulama zamanının gelip gelmediğine karar vermeyin. Kontrol etmeniz gereken saksı içerisindeki köklerin rengidir. Eğer kökler griye dönmüşse sulama zamanı gelmiş demektir. Hava kökleri sizi yanıltmasın. Bu arada kanalımda doğru sulama teknikleri ile ilgili harika bir video var. Yukarıdaki linkten ya da aşağıdaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Bakın burada kurumuş ve artık işlevi kalmamış hava kökünü kesiyorum ve kestikten sonra üzerine toz tarçın ekliyorum. Hava kökü ve saksı içerisindeki kökler dahil kök kesiminden sonra tarçın uygulaması yapmak zorundasınız hastalıklara karşı orkidenizi korumak için. Bazen de bu şekilde hava köklerinde gübre yanıkları olabilir. O yüzden gübreleri seyrelterek orkideye vermeniz çok önemli. Peki en çok sorulan sorulardan bir tanesi de saksı içi kökleri çürümüş ama hava kökleri olan bir orkide kurtulabilir mi? Evet, bu orkide kurtulabilir. Çünkü hava kökleri gerektiğinde saksı kökü gibi çalışabilir. Ama burada yapılan kritik bir hata var. Kuru hava köklerini zorla saksıya sokmaya çalışırsanız bu kökler ya kırılır ya da saksı içerisinde çürür. Doğru yöntem şudur. Öncelikle 15-20 dakika kadar ılık bir suda bu kökleri bekletmelisiniz. Kökler yumuşadıktan ve yeşile döndükten sonra nazikçe kırmamaya dikkat ederek havadar bir orkide harcına nazikçe bu kökleri yönlendirmeniz gerekli. Burada direkt toprağın içerisine alırsanız çürüme olur. Aşamalı bir şekilde bunu yapmanızda fayda var. Ya da bir diğer yöntem olarak sadece hava köklerinin uçları suya değecek şekilde bir su kültürü uygulayabilirsiniz. Bu da güvenli bir yöntemdir. Bu şekilde orkideniz yeniden saksı içi köklerini çıkaracaktır. Evet, hava kökleri bir hata değil, tamamen sağlıklı ve güzel orkidelerin sonucu. Eğer bu video sizi bir hatadan kurtardıysa beğenmeniz YouTube'un bunu daha çok orkide severlere göstermesi için yeterli. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde cevaplandırıyorum. Faydalanacak arkadaşlarınıza da kanalımı önermeyi lütfen unutmayın. Kısa sürede gösterdiğiniz teveccüh ve destek için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.